Anya laki din! Sa dino manan ti papanam, Tomas lakay. Anya kalaki din ay. Damagan pa lang kit among mat asigod ti papanak no kastoy anapudot ti panawin. Anya nga iti amok, no di tapuon ti kayo manan, wano sa dino man ditan. Ijay anda pare Lucas. Nagpudot dito balay. Jak maanusan ti pudot na. Masapol ka di amapan ka ijay. Katwan ah. Mabalin mat amaturog ka pa ilang di tapuon ti kayo di taruar ti balay ah. Sanin? Mapanak langin ijay anda pare Lucas. Asino nga rod ti agbati dito'y balay, kat mapanak ko mamakitsenda ita. Uray saan ka na mapana ah. Agluto ka langin iti pangaldawan ta. Mapanakon. Uray saan kan amapan iti ayan ti kumparem. Agbati ka laangan dito'y balay, tarumwarak. Agkita ak tumit laang no adda tila ko da nga electric fan ijay sentro. Tagumatang akto. Adda akon, Mari Gracia. Apay nga itakalaang Mari Miling. Alas 8 matitulagan Alas 10 itan. Ay napasensya kan, Mari ah. Naglabaak pa'y ngamin. O sige, agtugaw ka pa'y nga roda. Pagururayan ta iti pagluganan ta. Mari Gracia. Amangan no adda ti amom apaggatangan iti electric fan. Uray di saglala ka laang kuma. Ta iso ti kabaulak agatangan. Ado ti amok Mare. Iso na laang ta second hand mat. Okay laang, Mare. Tinapatag, mayat pa'y ti quality na. Sige Mare, isurok kan ka sa dino ti paggatgata nga karagiti second hand agamit ko. Nakapalingki ka din, Mari Gracia. Wen, Mari Miling, sige ngay. Awan ka di daddo maagatangam? Awanan, Mari Gracia. Nakapalingki kan nakagatangak matan iti electric fan. Nagmayat day ta napilim nga electric fan, Mare. Kursunadak ti kulor na. Sakpay lang ti ko na, Mare. Nalaingak nga agpili no may papan iti kakastoy abanag, Mare. Inta nga ruden agura iti pagluganan ta. Tapno makaawit tamatan, Mare. Sapay mabisina kon. Sige, Intan. Sigurado ang mabisin matan ni Tomas. Sapay awan ti inlutok amasidang. Apay nga ita ka lang Miling. Anyat orasain. Ay na, pasensya kan Tomas lakay. At idug ngamin ti pila ijay paradaan itay. Ayan nga iti electric pa na ginatag mo. Adda ijay ruar. Ingka man kit di bagkatan tayo nagmo. Ingka mga agluto iti sidain ta. Tayo nagkumutan ti electric pa na ginatag mo. Inayadam abagkatan ti electric fan ang ginatang ko Amangan no madadaal adagos. Sapay kagat-gatang ko lang data. Anya kami. Amo ka. Sana masapol nga ipalagip mo ta damot panunot ko. Day pwede ginatang mo nga electric fan, Miling? Apay kasta ti reaksyon mo, Tomas. Saan ka di nga aglang-langa nga electric fan data? Ay, sana kastati kayat ko asawin. Anya nga rod. Daan mo ti electric fan na ginatang mo. Ipadas mo nga min nga usaran Mabalin pa'y mausar dayta. Si kamot. Jak kayat nga usarin day ta. Daanin. Sama isa. Amang ano anya, Tomas. Amang ano na tayo ti sigod nga kinkuko iti day ta nga electric fan. Naligatain. Anya lakit din to'y asawak aya. Kumpormi man ti mapampanunot nan. Kasano nga no? Ay sumardang kan, Tomas. No di mo kayat nga usaran, bayam dita, tasyak ti mangusar. Iyon nagkupay lang dito'y silid to'y electric fan Tomas lakay. Di mo aramidin day tamiling. Ikargam dito'y salas. Unusan, ijerwar. Anya nga min ti kabutang mo aya. Ay basta. Jak kayat nga usarin taginatang mo a second hand nga electric fan. Apay kumasaan. Anya lakit din aya. Basta, kunak nga rod. Kayat mo man wano saan. Dito'y silid ti pangikargaak iti daytoy nga electric fan. Ay, di mo padpadasan miling. Anya ti ramidam. Makitak lang day tayo nga electric fan dito'y silid. Makitam, dadaulag. Anya! Day, himay ka mo dito balay, pare Tomas. Dituyak pa man nga, gisambay pare. Nagpudot nga min balay. Agawidak indot malamalim. Kunak man no adda ginatang ni Miling nga electric fan yaw. Ada, Apay ngay, nga adda tinggam na.
Second hand mo ti ginatang na pare. Anya kumano siganhan. Tinapatag, mabalin pa'y amausar, pare. Di mi mo't amo no asino tinangusar iti dayjay nga electric fan. Sakbay a ginatang ni Mileng. Kasano nga no natayan ti sigod nga akin kuko iti dayjay. Ket simuro ti alalyana di balay. Ay, wala niya. Ay, sus, delikado kayo. No pudno day tanga atap mo, paray. Wala nga rod pare. Am-amaw ni pare David akaruba tayo. Apay ni pare David. Kimatang kano iti aparador na nga adda nalawa a sarming na. Kat tunggal ag sarming, adda makit-kita na a babae iti sarming. Kunakon kahit. Ay, isojak kaya ti madan iti usar as second hand. At dagaya manan in-order mo apagtugawan, Mari Miling. Nakitak ti in-deliver da di tabalayo itay. Ay, ratan ti materyales day ta apagtugawan. Iso aginatang kun tamayat mo ti quality na. Wen nga rod, Mari. Kursunadak ti disenyo na. Iso na laang ta inununaan nakmat. Mayat da di apagtugawam. Kabayatan ti panagbuyam iti TV, Mare. Ayun maray, pudno tanakunam. Iso na laang takabuteng met ni Tomas di second hand nga usar. Anya? Wen, jay ito pa'y electric fan aginatang ko. Di na kayat amakikita. Makapakatawa mo't dita apari, Tomas. Anya ko matipagbut ngan na ngay, Mare. Amangan ka no natay ti sigod nga akin kukwa iti electric fan aginatang ko. Nag-o imot dita apari, Tomasen. O, ya talaga. Siyak tupay. Second hand amin nga usarmi. Aging gaita. Awan mo't madlaw asab sabali, Mare. Rabin, pare Tomas. Awan ka di pa iti plano mga agawid. Ibagam laeng no kayat mo ti maturog diti balay, tanayunak ti lutok kabagas. Ay, saanan pare. Agawid ak inton madamdama. Sigurado ka? Wun. Kasadaw no dal alya simborot iti second hand nga electric fan na ginatang ni Bagit Bao. Padasan na ti agpakita kanya pare. Talagang aglaban kami. Ne. Kasla timurod ka ma, paray. Nagkapi ka lang, timurod ka. Dahil talagang alalya ti pagbutbut nga. Ay, sige. Agawid akon pare Lucas. Sige lang paray. Agad anad ka, ah. Adamot tugaw dito salas. Sa dino ngay manan tinaggapuan da ito atugaw kat awan mo't kasto pagtugawan may. Ay, wano in-order manan ni Miling da ito. Nay, si mangput kamit gaya man, Tomas Lakay. Sa dino manan tinangalami ti da ito pagtugawan, Miling. Second hand data. Ginatang ko iti online. Anya? Kitaam nga minti disenyo na. Nagmayat saan ka de? Ay. Saan adito'y salas ti pangikargam iti da ito atugaw? Irwar mo. Ay na, bay amlaang di tatapag tugawak no agbuyak iti TV. Ay, salbag. Kasanulangin no natay ti akin kuko iti da ito atugaw. Sapay kanayon nak nga umismo tunggal rabi ay. Kinasken adito'y salas ti pagnaak amapan i JCR. Nay, napaulimag ka man, Tomas. Ay, di mo ipilit ti kayat mo, Miling. Irwar mo day ta atugaw kunak na Jak kayat amakit kita ditoy. Ay na, kayat mo man wano saan. Dito'y sala ti pangikargaak iti day tatugaw. Ay, anya lakit din ti kastoy mapaspasamak. Makaisisbu akon. Agam, adak pa lang dito sa alas may. Inayadak ti magda. Ay, anya nga na dyan. Kasla damot babaya nakatugaw iti pagtugawan ang ginatang ni Mileng. Apay ngay. Agkorkori mo ti electric fan. Mileng? Kunak man, lumapan ka umisbo, Tomas. Ay, ada nakita ka babaya nakatugaw iti ginatang mo apagtugawan. Kita ti electric fan ha? Agkorkore, kit saan mo't anak saksak. Ay nalakay, imahinasyon mo laang dagita. Kumpormi mat ngamin ti mapampanunot mo. Kaduan na ko mga umisbo Mileng. Ang mga no makaisbuak dito silid ta. Ay una yun day ta kinatakrot mo. Ala, inta, takaduan kan. Awan mo ti makita ka babae iti tugawan na. Agraman ti electric fan ta. Awan mo ti makita anakaskas dao ama paspasamak. Adda nga rod nakita. Ay nano si kalati nakakita iti dayjay. Ang mga no saan ka na makasaaw?
nga daday ito'y daan at abuta dito'y silid, Tomas. Baybay amla ang dita. Di mo ibaga apagbalinam nga arinula da ito'y. Baybay amla dita kunak na eh. Apay nga minaya kabutang mo ti electric fan kan tugaw aginatang ko. Anyang iti amok. Amang ano adu ti alalya si murot iti second hand nga electric pan. Kain tugaw aginatang mau. Sa pa karga mo't ije salas. Ay na, lakay kan, ngam aging gaita. Mabutang kalatay ti alalya. Sigaman mo iti makakita iti white lady, black lady, wanoan niya laditan. Naimbag ko ma, no napipintas da. Kasano nga no kadardara da. Kas kinunak itay, amangan no imahinasyon mula ang dagita, Tomas. Nay, nasapa kamat anagreeng, Tomas, lakay. Ay, agawid akpay lang iti ayan ni tatang. Sapay umay agpasyar ni nanang dito'y balay ita. Sana balay, tada ka mo. Adda ka di parikot mo. Salud-sudang pay lang. Kanya kalaki di. Ammom, Tomas. Awan mati madlaw ko anakaskas daaw kadagiti nagatang ko kat. May bagam tikas ta, tasan asikati nakakita. Ay na, think positive nga min Tano siya, awan mo ti makitkitak nga alalya. Kas kanayon ko nga ibagakin ka. Amangan no imahinasyon mo laang dagita. Kumkumpurmin tumat ngamin ti pampanunutam. Apay adi mo imbagbaga nga agawid ka, Tomas. Nimilingay. Nabati iji balay, tatang. Apay, adda ka di saan nyo ang nagkindawatan. Kasano mo ngamin? Sikanhan mo dagiti ginatgatang na nga usar. Awan mo't parikot no second hand anak ko. Tinapatag, mabalin pa ya mausar. Kasano nga ino na tayo takin ko kakadagi jay. Kat si murot ti alalyada iji balay. Adan to pinakitak idi rabi. Amangan mo't nga main no kumkumpormen ti pampanunutam. Kat imahinasyon mo lang dagiti ko naman nakitam. Kwa, tatang. Jay, Awan ti dakes na do second hand ti usaryaw anak ko. Awan ti rumba nga pagbutnyam. Saan matapod no ti alalya? uwan mitkit di Nalabos la siguro ti panagpampanunot ko, tatang. Meling, jak mo't makita ti asawam. Nagawid ijay lugar da, nanang. Adda ka di nagapaan yaw. Kabutang nang aro dagita second hand nga electric fan kan tugaw aginatang ko, nanang. Anya kumaaya ti pagbutngan na. Amangan ka no natay ti sigod nga akin kukwa. Kat simurot ti alalyada dito'y balay. Sobra lang nga agpampanunot ti asawam, Meling. Awan mo ti mariknak ama di. Idi nagtugawak iti dayta at tugaw itay. Isumat lang ti kunak, nanang. Kumkumpurmin tumat ngamin ti pampanunutan na. Kasaritam to anaimbag ti asawam, anak ko. Kat no talaga saan a komportable kadagiti second hand nga usar. O, di mo ipilit ti gumatang. Simple mo't gayam ti saan nyo ang nagkinaawatan. Sige, kasta ti aramidak, nanang. Naimbag magtanagawid kan, Tomas, lakay. Pasensya kan, kadagiti na isawsawan ko ba kahit. Sobrang amin ti panagpampanunot ko. May papan kadagiti ginatang mo as second hand. Kamalik bakit? Ang pasensya kan. Okay lang, lakay. No di mo kayat ti second hand nga usar, ilakok day tatugaw kan electric fan aginatang ko. Saan bakit? Di mo ilako dagita. Tapno adda pagtugawak no agbuyak iti TV. Sigurado ka kaday? Ibaga kayamit no sana kasigurado. Ay na, agyaman ako unay, lakay. Ay, nodan to man makita maasikon han a cabinet. Kaya gumatang kanto man kiday. Tapno adda pangikargaan ta kadagiti badbado ta. Sige, lakay. Agkita akto. Saan adakas ti maadan iti sikenhan agamay. Ti dakas, kat tinalabas a panagpampanunaw. Ta mga nuiso pa di pangrugyan ti saan nyo apagkinawatan nga agasawa. Anyalaki day. Malah papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Nalabas a panagpampanunaw. Dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Niptalia Ray. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.
Anya laki din! Biliba ka talaga ken ka, Uncle Dinsyaw. Laklakayan kan. Ngam napigsa ka lat nga agawit iti nadagsain. Gapuday ta iti sikrita, grande baraw. Anya nga iti sekreto yaw, taapay ang napigsa kay lat tangkal. Secret nga raw. Jak ibagbagakin ka, ano anya ti sikrita? Sa bagay, basta bilibak kan ka, Uncle. Nasa lagisag kay lat ta. Jak pa'y nakita nagkapsot kayaw. Aya, Unang Uncle. Ado ti agbilib ka na kayo iti lugar tayaw, ta nakapigpigsa kayo at taaw. Ha? Inawit mo matanday ta nagdaklapon ti kayo, Tata Densyo. wen mere. Balsigag today tayo pagsungrod. Nakaskas daw, Tata. Iti day ta kinalakayon? Kabaalan nyo pa ilang abagkatan day ta nagdaklapon ti kayo? Gaputa data ti sikrita, mere. Anya ngay day ta sikrito. Adda ka digin ginamulyaw. Iso anapigsa kayaw. Ay awan. Basta ada sikrita, ajak mabalin niya ibaga, no apay ang napigsaa. Ay, kasta ka di, Tata. Bala, panawan ka pa'y mere. Ado pa'y tinaskin nga aramidag ijay balay may. Ay, agpada ta alakay. Ngam no apay anapigpigsa ka nga adayo ngam itisak pari din siyaw. Gapo da iti sikrita, pare Sebastian. Ay, bagam mamut kanyak no anya da ita asikretom. Tatuladak may. Ay, nakibagbaga pare. Sikrito nga raw. Adu pa yan ti atiwam nga ubeng ti taon na ngam itisika. Agasem, takaslasa ang ka amabambanog no agtrab-trabaho ka. Naganaygay kalatang agtigtignay. Ay, madmadlaw yung gayam da ita, pare. Uwan paray, iso nga apalan ka launay. Nakitak nga ron ngayong baklay mo dyan nagdakil apuon ti kayo. Apalan ka talaga, paray. Anya laki din ni Bakit. Adya lakit din ni bakit. Pre, turukan din siya. Alan Bakit. Ay, di nak manrangrangan. Labanugak. Ni Bakit, may Sabihin, maturukan ko nak din siya. Bakit. Di nakalbitan ko nak na eh. Anya laki din ni Bakit, Abre, di nakagkan din siya. Labanugak ko nakmat. Ay, umay kaki din Bakit, Ay, di naksakalan ko nak na eh. Nabanugak ko nakmat. Di nakrangrangan. Super lolo ka talaga, Tata Densyo. Duaan nagdadakkel at timba ti inasiwam. Naglagan laeng data, balasan ko. Ngam iti dayta kinalakay mon, nagpigsa ka pa lang. Naidumduma ka at talaga. Gapo dayta iti sikrito, balasan ko. Napigsa aklata. Anya dayta sikreto, Tata Densyo. Basta, jak mabalin niya ibaga, noan niya ti sikrito. Sikrito nga raw. Ado, ti agbilbilib kan ka, Tata Densyo. Saan ka mat amaskuladong? Ngam, nagpigsa ka lata. Kasla saan ka amabanbanog? Kas kumaita. Adun adaras ang nagsubli-subli ka ang nagsakdo iti danom. Diyak pa'y makita ang naglingot ka. Ay, naglingitak met, balasan ko. Awan mo ti makita, Tata Densyo. Tilaeng kilikilik, tinaglingait. Anya? Si kamulatan ti makitkita nga agtrab-trabaho ang Dinsyaw. Aglutaw, aglaba, agwalays, agdalaws, agsaktaw. Ay na, una yan. Hindi nga ti dileng. At dalaga yung nagtibalay na antim nga dileng. Maturog. Anya? Kaya tiyo asawan awan ar-arami din ni Antay. At damat nga may mayat no at dalaing iji o nagtibalay. Ta siya akong tagtrabaho, randay. Ay na, nagganas ang tibiyag na nga yan, Kyle. Aywan Diyak kaya ta pagtrabahon itinadagsin ni antim adileng, randay. Iso nga at dalaing iji o nagtibalay. Sa bagay, kabalam amin at trabaho. Gaputan na pigsa, naganaygay kayong Kyle. Panawan ka pa'y randay ba raw? Ado pa'y tiiring Pasko at trabaho.
Rabi imanay, dileng bakit. Di nakalbitan, sa anak pa yan nagdigos. Urayin, bakit? Ay, di nakalbitan ko naknay. Kas kalagraraman. Anya laki din ni bakit? Anya lakid din tarupam, maturo ka kid din. Rabi iuna yan. Aglabing-labing tapay mo't Ay, jak nagdigos. Urayin kunak mo't dileng. Ay, manjak. Sige bakit? Manjak. Umay ka man kide. Hindi nakakandita din siya. Di ka pa'y nagibarbas. Ha? Nagrabar na ita barbas mo. Ay, inakigda po ng tisilaw bakit? Ay na din siya, laklakayan kan. Sumardan kan. Ginalakamot pare din siya. Ay, nagaduman ng tilablabam. Sapay dagitay nagdadakkel nga ulas dayta. Oh? Nalakalaeng alabaan dagiti nga ules, pare Sebastian. Inal daw kalakit din nga aglablaba. Imbis ani dileng nga asawam ti aglaba. Saan ta si kamot akanayon ti aglablaba makitkitak? Kabailag amin dito at trabahuan, pare Sebastian. Naglagan na trabaho? Wan ngamawan samot ng ti aramiden ni bakit mo. Jak pa yun makita arumwar dito'y balayaw. Homebody nga men ti asawa, pare Sebastian. Aniya nga homebody, pare din siya. Kaya't asawan ti homebody, saan unay arumrumor ni Tiling? Kaya't natagtali na iti unag ti balay may. Aya, Aywan pare Sebastian, sa maisa, jak kayat niyag trabaho ni Tiling. apay ngay, adi mo pagtrabahuan. Ay, jak kayat amabannog ni bakit ka? Aniya, Uy, siyaklatan tagtrabaho, pare Sebastian. kasla di ka mabambanog iti aramidan, pare din siya. Gapo nga ruday tayo ti sikrita, pare Sebastian. Mabannog ka ayamay, no kanayon ka anaragsak. Anya ti kayat asawan ti ibagbagam, pare din siya. Saan ka mabanog no naragsak ka? Kasano da ita? Ako ti kayat ko asawan, no naragsak ti may sa tao, di mo marik na ti mabannog, kas jay pare. Ni mo tata din siya diyang digdigos iti gripo may. Naa? Itaman pa nga umay dito yung agdigos. Asit gakman. Tata din siya. Si kamot gayam, meray balasang ka. Ay, nailaw anak, masidakan ko na. Apayan meray, langam matan ti madandanagan. Kwa. Nag-short pan ka kumamot ang nagdigos dito gripo mi, tata din siya. Naka-underwear ka laang mo. Pasensya kan. Nadadael nga min di gripo may, iso nga'y mayak nagdigos dito gripo yaw. Maday, tata din siya. Rumbang laang ang nag-short pan ka kuma. Saan akasta naka-brief ka laang? Apaw! Una yun day taagagat yun, tata din siya. Agbalbalsig kayo manan. Wen, balasang ka. Imbagla pagsungrod ka. Agluto agtumanahin iti pang maluman may kininanam adileng. Si kapay lati agluto, tata din siya. Ay, katuwan, balasang ka. Trabaho ka amin, ni balay may. Anya laangan ngay aramiden ni Nana Dileng, tata. Ay, awan. Adalain nga di balay, ngagbuy-buya iti tibay. Anya, di nakatulungan ngagtrabaho, tata. Kaya't natitumulaw ng saanin ko na. Saklatan tagtrabaho. Ay na, naggasatan ni Nana Dileng, kasaanan ngagbanog pa'y. Ay, ayatik namin ti asawa, balasang ka. Diyak kayat amabanaw. Nasakit ka day, ti bagbageng, dileng. Kaya't mau, ta ilutek ti bukot mau. Awan na sakit kanyak din siya. Ay, itingay takyag mau, bakit? Nasakit ka day? Saan ang nasakit itakyag ko? Ay, amukaw. Nasakit ti ramramay mau, dileng. Kaya't mau, ta ilutek.
Saan nasakit dagiti ramay ko? Ay, amo ka, nasakit na gitidapan mo. Kaya't mo ta ilutag. Saan nasakit dagiti dapan ko? Ay, amo ka, nasakit ti ulom bagay. Kaya't mo ta ilutag. Ay, saan nasakit ti olok? Maturugtan, rabi iuna yan. Ay, amo ka, tinasakit ken ka bagay. Nasakit ti gurong mo. Mutoy ta ilutag. Ay, tinakigaman. Sumardang kan! Mabiit laeng ta ilutag ti gurong mo, dileng. Ya, Naragsak ka man na, Uncle Dinsyaw. Kaslasan ka nagparparikaut. wan mo ti pagparpariko ta, krande baraw. Ay, umay ka man kili. Papanandang, Uncle? Mapantag merienda baraw. Ilibre ka. Ay, agyaman na, Uncle Dinsyaw. Bakit? Anyamanan din siya. Bakit? Anyaya, ti bagam. Anya laki din ni bakit? Di ka lang makaawatin. Danugak tarupam ni. Makamat alaklakayan. Ni bakit, mate? Ay, di nakman kida-kidena kasta din siya. Anya laki din ni bakit? Aya, Padasam ti umasidag kanyak ta talaga makaraman ka. nakauy-uyong ka, dileng. Di ka din agong unget, bakit? Talaga nga agong utak no ipilit mo ti kayat mausalbag ka. Ni bakit, mate? Mayat kan tumot laeng. Sumardeng ka. I love you, dileng, bakit? Makaumakan. Maturog tan ni rabiin. Sika, mate. No ipilit mo ti kayat mo. Agtalaw akon. Anya? Aramidag na itano ipilit mo ti kayat mo. Saan ka matan a super lolo, Tata Densyo? Agkakapsot ka matan. Di mo matan mabagkat data sa nga timbadanom. Aha. Kwa. Anya tinapasamak, Tata Densyo? Ay, Una yan day tasan na ay, Tata Densyo. Agkakapsot ka mat ngagpaysaon. Nakatugaw ka matlatan dito'y paraangan, may. Apa yan, Uncle? Ta nakadumog ka mo ilatan. Ken langam ti masakit, Napukaw tipigsak. Rande barok. Apay ngay. Anya tinapasamak, Uncle? Matayak lagi din lumapukaw ko di vitamins ko. Anya nga minda dya vitamins yung, Uncle? Basta, matayak no jak makatumar iti vitaminak. Rande. Liman niya aldaw nga kakapsuta. Dileng, bakit? Ay, day tama ng ti irang-rang-rang mo. Di ka lang maumuma amang irang-rang-rang iti day ta. Anya lagi din ni bakit? Maturog tan. Nasa papaimay, bakit? Maturog tan ko nakmat. Alam bakit? Talaga adi kag patingga din siya. Dileng, mailiw akong ken ka. Anday ka kamanan. Makauma ka. Ay na, agyaman na to manugot ka ba't lang, Dileng. Nagpait. Apa na nagpait, teta? Rinadiradak iti bulong ti parya. Anya, diyak kaya tinapait, Dileng. Gonggonam. Nakayaan. Diyak kaya tinapait. Diyak kaya. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, kaintay pinauluan. Super Lulo! Dito'y drama tayo, anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nagkapgapuan man ng rigor? Napan ka nagbabae? Mangrugi ka man ng sindi.
Kasangsangpit pala ti tao, day tamanan ngiwat mo ti sabsabat mo. Agat atap ka manan. Nan, ang utak man day tabadom no, agat bangbanglo ti babae. Ha? Pitak man day katingadan na no, dati lipstick ti babae dita. Kun ang utak pa day takin baba no, agat sunroks. Ano agat sunroks day ta, sigurado nga nausar. Anya laki din aya. Amumut ang naggapuwak ijay trabaho. Anyat pagkikitaam kanyak, sumayat alalakay. Nga ti amok nga, no, dag kursunada kan kay jay trabahom. Awanak mo't ijay ang makakit-kita. Nita, makaumakan sindi. Dita ka man langan. Awan pa'y ganas kin ga babae. Ita, agsubli ka ditoy, Rigor! How, babaero nga asawa, agsubli ka ditoy, awan sir-sirbim, salbag ka! Hey, Cindy! Ay, nakaliman na, hindi pulpulik kaawam dita. Uray lamang nga, tapog ka mo, dyan may kapito abantay. Anya lakit din na yati pa nagniw-niw at mga babaeng. Kababaeng, kanagiti ka roba. Ay! Awan ti bibiyang timitir na lang. Ita, bastos ka nga ilala. Jak amaw no sino ti malalaang, tapay kas ti ugaling. Awan ti pulimi, abastos. Ay, awan ti bibiyang ko nanang. Biyag ko daytoy, iso nga didak bibiyangan, surun kon. Agnanaod ka pala dito'y pudir ko, Sinday. Isaw nga tanangang, ta pa nagsasaaw, ma. Bastos ka nga talaga. Aong pa, respeto ang kanya nga inam. Nakadukat nga sa uyon, aya. Di ta kayo manlangan. Ay, Sinday, na di mo baliwan ti kasta nga ugaling. Agbabawi kanto, tandaan day tangan bagat. Adula amin, mapanak man na makichismisan. Umayak man, best friend. Nay, best friend Cindy, si Kamat. Kanapay, akas tadi itsuram. Nakunas manon, datarupam, apay adda manon ayati kinaapam. As usual, best friend, tay asawak man hindi konsumisyon ko. Ay na, saan naksangay ayatan day asawak, best friend. Ay na, best friend, ikatam gamin, day takasla armalait, apa nagnyungiwat mo. Tauri lamang dito balay, ti pa nagpupukkaw mo. Iba inamot ang amin, di asawam. Kit mo nagsingtot tupay nila kay mo. Anya kamot pa? Bisprin ka ngam saan nakpaymat ngay sakit. Anya lakit din. Di ka kumamasaksakan, bispren. Ta ibagbagak laeng, itig paiso. Kun, pagsayaatan nyo nga agasawa. Ta iti lalaki, bispren. Uri kasano iti kinasingtot na. Wenno kinaanos na. Maumad ang lakta, no nangiwat ti asawa da. Iso nga ikatem, na itaki ng alaw-ngaw mo, best friend. Sino man ang data, katitiks mo, Rigor. Tay katrabahwak. Tadasal saludsudin na, may papaniti trabaho. Katrabahwam? Wino babaeng. Rabin, agteks pa ilata katrabahwam? Tanya ko matibaganagan ka. Imbag pa'y ta cellphone mo tamasangom, ngumsyak nga asawam saan? Anya laki din aya, Cindy. Akin imon ka manin iti angi. Anya babaik ngay bagbagam. Awan ti babaik. Anya ka na ya. Awan pa'y nasaya at mga ibagbagam. Kanayon ka nga agat atap. Kanayon nak ngay pampanunutan iti dakas. Wan, amok, agdan sa balya pagduyusam, isungali mami iskang kanyak, salbag ka. Na, ay, nanyala ditan ti malawlawat mo. Awan pa'y nasaya at arumwar ditangiwat mo. Nagalas kito gali mo na ya. Naglaing ka mangipapan. Awan ti kinapudno na dagita nga ibagbagam kanyak. Iso adinak man niya ramidan iti istorya. Wan, kasta ka matkad. Dilawan ka, isublim kanyak ti dakes nga aramid. Mataya, lako man ka, no jak marik-rik na ti panang lukom kanyak, Rigor. Ay, di ta ka man langan. Nag-OA ka. Bagbagay mo, tagbalin na dramatista iti radyo. Ay, nakman lang maturogan dita salas. Ditakan! Ne, si Kamad Gayam, Jay, mga kabagays. Nagadumot tabit-bit mo. Tulungan ka na, kabagays. Agyaman na, manong Rigor. Ne. Nagadumot taginat-gatang mo, kabagays. Naggapo ka di Jay Ilay. Wan, manong. Nagpalingke ak kami ti pang may salawas nga basto mikintananang. Kasta ka day, kabagays. Ay, wait. Kumusta mo't ten ngay daninong kaninang?
Umay kuman pa siya rin ida kabagays. Apag isaw, ngawan ti trabaho kita. Nasaya at damot latta amanong. Wano may kaamanong apag iso at dadananang kentatang ijay balay. Sige man nga rod kabagays. Agkuyog tan. Wen manong at dadsay iuray ni tatangkin ka nga stateside nga ara. Ay naggana sang kabagays. Ala, mapanta nga rodan nga bagays. Stitch side nga arak ko naman. Ay naggana sang nga eh. Sige manong. Ti awanan bain a rigor at da babae akadwa nakit na nagmayatan ti panagkatawa da adwa paiman. Hoy! Salbag a lalaki! Ha? Awanan bain ka a lalaki? Ang pipiyit ka pa yan, salbag ka! Ha? Agruam kan sinde. Umay ka man. Anay ko'y batan nagriga! Umay ka. Awanan ka tibain na rigor. Itatadatan dito'y balay sinde. Agsarita ta itinalapat. Diyak kaya tinaramid mo. Salbag ka. Makaumakan. Tay sakit mo pa itay babaeng ha? Isumat lang gayong nga ni mamis kantagan sa baling nga paggat-gat lang. Anya? Ammom ka din wa sino tay balasa nga pagsilsilosam, ha? Kabagis ko ti bunyag dayjay, tapno mom. Anya? Kabagis mo ti bunyag, kunam? Wain, ninong ko ti amana. Iso amanipod ita. Diyak kayatin na makita ti panagrup-rupam. Iso pumanaw akon. Puro pa kay babay ng tararamidam, sindi. Mangibabain ka nga asawa. Naglaing ka, mangipapan. Awan respetom kanyak nga asawam. Iso aditakan. Rigor! Ang sapli ka! Rigor! Ang sapli ka, Rigor! Sinday. Anya ka diti sang sangitam dita. Itay ka pa ya dengdeng nga uga dita. Apay ka day. Tatang, awanan ni Rigor, pinanawan na ko. Nakasara ka niti sa bali, tatang. Ha? Nakasarak iti sa balay? Kunam? Anya ti kayat mo asawain? Un, tatang, nakasara ka niti sa bali. Ibagbaga na nga kabagis na tibunyag ng jakpat yan, tatang. Nakalalailo da itay jay dalan. Napanagnagam ka day, ababae na day jay nakita. Wan, tatang! Napanagnagkakababae na dayjay ta nag-sweet da magmagna. Ag HHWW da pay nga rod. Ha? Anya nga HHWW? Holding hands while walking, tatang. Holding hands while walking? Ha? Payman, tinag-alantay bunang ka. Ha? Tatang, pangasim di mo dangran ni Rigor, tatang. Ay, awan ti makalapod ka niya. Salbag day talalakay. Rigor, agsao taman, barok. Ne, tatang. Da kayo mait. Kun apay day tabo ng ngay gamyaw. Awanan ka itibain. Insukan mo ka na, tayo anak ka. Ha? Puno ya. Ay, sana po no day tatang. Agparabang kayo kuma. Agsarita tayo tinasaya at tatang. Heh, yak ka sa pulan ti palawag mau. Tinalawag ka niya, kahit pinaglulukwam tayo anak ka. Inas asawang pa ilang araw, nulukwam tumot lang, ha? Tatang, damagan nyo di anak yo, no niya tinaramid na. Imbabay na tatang. Gaputin na laos a kinangiwa na. Kuntikin na laing na mangipapan. Agsilsilos iti angin, tatang. Ha? Uwan, tatang. Patyendak ko ma. Uray agsasango tayaw, kada sinday. Ita, sinday, ibagam kanyak tipod na. Agsao ka. Dapigan ka dito no di ka agsao. Tatang,
Wan, basol ko, tatang. Nininda. Kanya ti sangitam nga. Daita, tigungunam. Permiti kinangiwat mo. Naglaing ka nga mangipapan. Heh, Anya ka dito papaspasama, kada kayo dito nga gama. Tapay ngagsangsangit ka, singday. pinanawa na tay manugang mo. Takasanumod nga may. Imbabay na ni Rigor. Ano nga ngay ita, singday? Di pimay sound, tay imbagaking ka iday. Gonggo na, agnatong ka man ita, naladawan ti aming, singday. Ay, uri agluwa ka pa iti dara. Di na kantupulos soblan ni Rigor. Gaputi kinangiwat. Ken naglaing ka amang ipapan. Nagalas na ugalim da nga. Isungag balbaliw kan, Sinday. Nawanan ti asawa. Ay na, madi nga may tinalabas a panagimon, ken nangiwat nga asawa, ken nalaing nga gatap kakabsat, na itati mangitunda, ti sana pagkikinawatan. Mala, papagayam, ditan tinagpatinggan ti may sapay a pakasaritan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din, insurat ni Jennifer Ignacio Miranda. Isagsagot ko na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengeg.